Waut es fa die em Läwen Erfolg? Waut bediet Erfolg han? Väl Jelt to han, berühmt to sennen, em Tele bekaunt to sennen? Es daut fa die Erfolg, wan du een Titel hast, wan du een feinet Auto hast, wan du Jesuntheit hast? Waut es fa die Erfolg? Em Läwen, wan wie bejrenzt sent, mott wie entscheiden, wuarenn wudd ekj wellen Erfolg han? En waut fa een Bereich? Toom Biespel, wan jemaunt em Studium well Erfolg han un een Examen lieren, dan sajcht hee veleicht: "Ekj kaun vondoag nich to dit Spell komen, ekj kaun nich Football spälen. Ekj kaun vondoag nich disen Film kjikjen, wiels ekj bruck waut lieren." Soo, waut es fa die Erfolg? Eenje sajen: "Ekj sie een sea berühmta Mensch, deswäajen hab ekj väl Erfolg. Ooda ekj hab väl Jelt, ekj hab Erfolg, ekj hab väl erreicht." Waut es daut Wichtichste? Daut es interessaunt, daut Billy Graham jeft eene Definition, dee mie jefelt, sajcht: "Berühmt sennen em Läwen, ooda Erfolg han em Läwen, es nich seenen, woo väl Menschen die kjanen, sonda toolatst, wan du bat däm Sträakj kjemst, wan du bat to Enj best, daut doa Jesus Christus un sajcht: 'Welkom tus.' Daut es de jratste Erfolg, waut jemaunt kaun haben em Läwen." Daut jeft Menschen, dee kjennen väl Erfolg han hia. Oba de jratste Erfolg, waut du kaust em Läwen han, daut es groota Kavalier, Jesus Christus, sajcht: "Welkom hia. Scheen, daut du jekomen best. Komm un jeneet daut Läwen." Oba daut Schlemmste kaun uk sennen, wan daut aula fein funktioniert haft em Läwen, un maun toolatst sajcht: "Du, ekj kjan die nich, ekj weet nich, von waut du rätst. Waut west du hia? Go wajch, ekj well nuscht met die to doonen han." Dee twee Auntwuaden, waut daut jeft toolatst, un jieda waut eent, wan eent von dise twee Auntwuaden hieren: "Komm no Hus, ooda go fuat hia." Soo, daut es de jratste Erfolg em Läwen. Un väle Menschen sent sikj daut goanich bewusst. Ekj mott dit un daut un jant un daut woa wie lota räajlen. Un fa väle es daut to lot. Daut es mau eemol. Daut es nich een Wajch. Daut es eene Sakjgauss. Daut es nich nu, ekj kom trigj bie die, ekj woa fresch aunfangen, nu woat daut doonen. Nä, de Jeläajenheit hast du em Läwen, fa disen Harn to läwen ooda nich fa däm. Met Jelt, met Wieet, met aules fa am to läwen ooda nich fa am läwen. Soo, doa sajcht ons de Bibel en Matäus Kapitel 25, Varsch 23, sajcht ons daut foljendet, daut de Har säd to am: "Gooda Kjnajcht, du best tru jewast bat toolatst, un komm nenn en de Freid von mienem Harn. Komm nenn un jeneet daut." Gott haft die soo leef, dee mucht die doa han. Oba woat kjeenem veflichten. Wan du en disem Läwen soo läfst, daut Jesus Christus jo sajen kaun, dan steit hee toolatst met opne Henj doa. Un wan daut nich, dan es dee sajcht: "Ekj kjan die nich, du kaust wajch hia." Muchst du doch een Maun un eene Fru, een Jugendlicha sennen, waut werkjlich Erfolg kaun han em Läwen. Nich bloos Erfolg hia, auf die väl Menschen kjanen nich, sonda een Erfolg, daut wan daut to Enj es, daut es gaunz kloa, ekj sie welkom hia un ekj kaun fa läwenslang Erfolg han, wiels de jratste Erfolg, waut jemaunt erreichen kaun en disem Läwen, es Himmel, un daut ekj kaun doa daut jeneeten, un wan Jesus Christus woat sajen: "Welkom tus."